Halo teman-teman, balik lagi di channel kita review mainan. Lihat teman-teman, mainannya sudah berjajar rapi nih di sini. Nah, yuk kita review satu-satu. Yang pertama kita punya motor GP nih teman. Full of concentration. What is going through his head at the moment? Valentino Rossi is going to make the move, going to the 90-degree corner. We've seen him. Motor GP ini digunakan untuk balapan loh teman. Wow, keren sekali dia. Kita taruh di keranjang ini dulu ya. Lalu kita punya dump truck tambang nih teman. Dump truk tambang ini digunakan untuk mengangkut material-material di area pertambangan loh teman. Wah, mantap. Kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya mobil Vibro teman. Mobil Vibro ini biasanya digunakan untuk meratakan dan memadatkan jalanan ya teman. Mantap, kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya mobil-mobilan Caca nih teman. Nih, Caca juga. Coklat Caca. Wih, udah 3 ini. Ih, Keren sekali ya teman, mobilan ini warnanya kuning dan ada cacanya di atasnya. Kita taruh di keranjang ini dulu. Kita juga punya truk tank nih teman. Truk tank ini biasanya digunakan untuk TNI berperang ya teman. Wah, keren sekali dan ada tembakan di atasnya, bisa berputar 360 derajat teman, dan bisa ke atas ke bawah tembakannya. Wah, mantap. Kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya mobil tangki nih teman. Truk tangki ini digunakan untuk mengangkut bahan bakar loh teman. Wow, panjang dan lebar ya truknya. Kita taruh di keranjang dulu. Kita juga punya mobil mobil pemadam kebakaran nih teman. Mobil pemadam kebakaran ini ada semprotan airnya loh teman di atasnya. Wah, keren ya. Kita taruh di keranjang dulu. Lalu kita juga punya mobil bis kecil kayu nih teman. Bis kecil kayu ini berwarna biru teman. Wah, keren sekali. Kita taruh di keranjang dulu. Lalu kita juga punya mobil truk derek ya teman. Truk derek ini digunakan untuk menderek mobil-mobil yang mogok atau rusak ya teman. Mantap. Kita taruh di keranjang ini dulu. Lalu kita juga punya mobil rudal nih teman. Lihat teman, mobil ini ada rudalnya di atasnya. Wah, mantap sekali. Rudalnya besar sekali ya teman. Mantul. Kita taruh di keranjang dulu. Lalu kita juga punya mobil derek nih teman. Mobil derek ini biasanya digunakan untuk menderek mobil-mobil yang rusak ya teman. Mobil ini bisa berubah menjadi robot loh teman. Ayo kita rubah dia menjadi robot. Tuh, lihat teman, keren sekali. Dia sudah berubah menjadi robot ya. Mantap. Kita taruh di keranjang dulu. Lalu kita punya monster car teman. Monster car ini bannya besar sekali ya, mantul. Kita taruh di keranjang dulu.
kita juga punya doser nih teman. Doser ini biasanya digunakan untuk mendorong dan mengangkat material-material yang berat ya teman. Kita taruh di keranjang dulu teman. Kita juga punya mobil truk trailer teman. Mobil truk trailer ini biasanya digunakan untuk mengangkut barang-barang dengan kapasitas yang besar ya teman. Wah, keren sekali. Kita taruh di keranjang dulu. Kita juga punya mobil bis Megane teman. Bis kecil Gani ini berwarna merah ya teman. Dia adalah temannya Tayo juga loh, mantap. Kita taruh di keranjang dulu. Kita juga punya mobil forklift teman. Mobil forklift ini digunakan untuk memindahkan atau mengangkat barang-barang ya teman. Kita taruh di keranjang dulu. Wah, mainan kita sudah habis teman, sudah kita taruh di keranjang ini semua. Terima kasih sudah menonton, kembali lagi besok, dadah.